Dakop ang 4 na persona kaibanan ang mga bangkero matapos na magbalgar sa panundon kan probinsya nin Masbate na nag-iimplementar nin mga lakdang kontra sa paglakupakan COVID-19 asin mapugulan ang paglaog kan Delta variant. Sigun sa impormasyon kan MDRRMO kan Banwaan nin San Fernando, Masbate, pigsundo subuot kan barotong gamit sa pagsisira ang mga pasahero sa Bulan Sorsogon antes na ibiyahe pasiring sa Barangay Daplian sa Ticao Island. Sa presente, nagtitinir sa quarantine facilities ang mga nagbayular asin posibleng mahampang sa pagbalgar kan Akta Republika 11332 o penalidad na 20 sa 50,000 pesos. Posible man matanggalan o masuspendir ang rehistro kan baroto in kasong mapatunayan ang pagkakaimbelto kan may sadiri kaini. Pangapodan man kan MDRRMO sa mga mauot magpuli na halato na sa nanghaliw ng travel restrictions kan probinsya mantang naipapigtutugot ang pagbiyahe kan mga pampasaherong baroto asin barko sa mga pantalan sa Sorsogon pasiring Masbate.